Nyonglep itu. Duk la ka lao', Fit. Ka lao', Fit, amba', Fit, tampar, Fit. Amba', amba', tampar. Jhâ' ghâdhâ, jhâ'. Nih, guys. Nih, guys, layangannya, guys. Tuh, guys. Bikin bahaya, Cek. Meluncur, guys. Aja bisa kuat, aja ngato, Cek. Tuh. Guys, guys. Jatuh layangannya, guys, dari atas, guys. Dulu video, Kak. Kalau video di bawah nih, Kak. Video itu buru aja. Untung lo kebaran, apa anu nancep mesin gitu. Wah, letek kula jeng tan selamet. Ono pentengan cor. Aji ya. Semerengge. Mantap, guys. Oh, apa nih, guys? Dan tegodo lah, talbus, ndak lah gelap apa. Sing sampingan ngendi romen, kawan. Entar geger. Oleh nyong. Ini atau anyong langsung gue becak ini kok, sih. Ada semangat ini. Bang, kira ambu kalau gelap, toh. Orang satu. Hah? Orang satu. Yang betul lo ada yang tidak, toh, melorot. Mbak langsung geger, Lut. Meloket kan geger atas, toh. Mending ke bawah. Ya, enak aja neng barang kasih aja. Bang, mbak langsung cering kokang karo sekecil nanduk segam sengkok deh, ya. Bu, wah, melorot ini kayak tandus itu. Lah. Sedot nyaman nanti. Mati ya, Ron. Bro, pentang, ya. Kenapa gak anu nih? Enjo. Nah, lo kira kena kalem pengangguyan gitu. Ya, enggak ada nyaman, monyet, monyet, neng-neng sekejap ketemu lo neng tidak. Tidak ada mau mandi itu. Mau nyelorot bobo dia. Aja cak orang ngambul ngara, lu kamu tang jeragan lo ketela, iya lu gela. Anjing lu gela ya? Iya. Boleh lah orang. Boleh. Ayo, pas suruh mangkat ke Ahad ini. Sate. Kan siti, kan siti Ahad. Hari Minggu. Dâ'emma England bi' Inggris, jâ, kalau dimma to?